an mah nawl si e an peng ko. Chin Media Page a kan mi nu le pa u le nau vialte hna hika zawn hin Chin Media Page min in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Keimah ka min cu Van Neih Thang ka si, Salai Van Neih Thang ka si. I atu ah hi bantukin caan ṭha kan neihmi ah rak kan lengmi nan cung kan lunglawmhnak tampi ka ngei. Cu lawng cu si loin tuni hi bantuk caan ah rian tampi lak le cawlcanghnak tampi a ngeimi hi kan pa simi Dr. Ngun Cung Lian zong si ah hi bantukin caan ṭha na kan pek caah khan te kan na cung kan lunglawmhnak tampi kan ngei. I tu ha kan kan vun thok colh ko lai. Atu lio te i thil sining hi vawleicung thil sining hi a bum lio te si caah hin nangmah tu lio na sining te na rianṭuannak hna hin ta an dawn maw, zeitindah na chungkhar nan cawlcangh ning dan le nan um ning dan si timi te kha hmasa bik ah theih kan duh ko. Atu lio ka rianṭuannak cu MIPS, Myanmar Institute for Peace and Security a si le Research Director ka ṭuan. Mah hlan ah hin Myanmar Peace and zeilo ah Myanmar Peace zeilo MPC ah maw Myanmar Peace zeilo ah legal consultant in ka ṭuan. Cun a dang ah cun mah hnu ah khan dangdang te ka ṭuanmi cu a si. Ka ṭuanmi vialte hi zei kan ti lai, remdaihnak le i kah i that lonak bu pawl sinah khin rian ka ṭuan timi kha chim kan duh hna. Si, COVID kong ah hin ta na rianṭuannak he COVID zawtnak nih hin te an dawn maw, zung hna kai kho lo hna na um maw, na chungkhar hna ta harsatnak nan tong maw timi te kha. Ka chungkhar cu khoika hmanh an chuak lo. Keimah tu cu Kan zung ah khin COVID i Kawlram i upadi an tuah ning in te law an tuah ning i minung panga cunglei kai hlah un ting khi kan zung ah khin atu ka ṭuannak ah khin minung 30 hrawng kan um i nikhat ah khin pali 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 ting khi rotation kan tuah le rian kan ṭuan si. Nifatin tein khi rian ka ṭuan peng ko. Sinain a cancan ahcun work from home kan ti le atu bantuk i online i a herh caan ah rian kan ṭuan. A dangdang a herhmi um tikah minung i tong lo a ngah lo tikah rian kan ṭuan. Si atu thla thum thla hnih thla thum hrawng cu si cang. Kan har cu kan har ngai. Ka fale sianginn an kai lo. Ka nu zong a leng an chuak kho lo. Keimah tu ka cu a herh ahcun ka chuak. Ka ra lut ka ra lut le ti khol hmasa hau. Tak tak khol hmasa hau cun a herhmi kha COVID procedure kha zul hau. Si kan har ngai ko. Sinain Pathian dawtnak he tu tiang cu kan zapi te kan dam rih. Se ṭha tuk nan chungkhar zong dam tein nan um rih. Rian zong nan ṭuan kho rih ko te. Vei ah phun ca le Kawlrampi ca zong khan nan cawlcanghnak ka um rih ko caah lawm um tuk. E atu hi kan biahalnak pawl hi kan vun lut colh ko le mipi zong kha hika zawn i kan biahalnak tang ah hin comment tete kan biahal nan duhmi a um si khan cun rak ṭial khawh si. Asinatein kan caan hi zei kan lawh lai kan thei lo i kan caan kan i zat lo sual le nan biahalnak tete kha hika kan hal piak khawh hna lo si khan cun mipi nih nan ka theihthiam piak hna lai ding zong kha hmasa bik khan nawlpatnak kha vun chim ka duh. E, e vei ah sia kun kal ko si law tu lio COVID kong he pehtlai in khan sia David la kha te Khrihfami biaknak ah khi a cawlcang ngai mi tampi nih kan pa chan te zong ah kan zohmi si. Kha i hi bantuk i pumhnak a tuah tikah khan an tlaih i thong an thlak. Kha kong ah khan nangmah zong nih khan comment khan na pek i zawng zawng keng pa ti tiang kha na comment zong na pek. Hi kong te hin zei ruang dah ma ti khan na ti na hmuh ning dan te mu thei kan duh ngai. Ṭha ṭha. Mah khi chim zong ka duh lem lo nain teh chim herh. David La kong ah hin a zeihmanh legal perspective mu upadi shoodown ka chim rih lo. Ziahcun upadi shoodown ah presume innocent until proven guilty timi um. Beyond reasonable. Atu tiang David La khi a sual tiah nan chim kho lo. Kan chim kho lo. Ziahcun zung nih na sual tiah an ti rih lo. Acozah nih na sual ko tiah sual an phawtmi menmen khi a si rih. Pakhat. Mah an phawtmi cu zeidah a si ti si ahcun uh, uh, um, atu bantuk i COVID hna um tikah mi tampi i pum hlah u timi na sual an ti. Pakhat. Mi tampi nih an thei lomi cu. A pahnihnak ah David La nih hin existing law atu Kawlram i a ummi upadi zeidah a chuphau nan thei lo. Kan thei lo. A pathumnak ah David La timi pa hi Kawlram ah Canada citizen uh, a lak hnu ah zei bantuk status dah a rak kir ṭhan timi zong nan thei lo. Kan thei lo. A palinak ah keimah Kawlram uh, 2013 ka rak kir hnu ah nihin ni tiang ah tax pek, income tax pek. David La hi income tax a pek maw pek lo zong nan thei lo. A panganak ah mah pa hi uh, religious visa timi um. Bata yi ke uh, biaknak lei i Kawlram ah nan ra duh si ahcun thla thum lawng nan ngah. Mah visa in maw a ra, business visa in maw a ra, a dang visa in maw a ra, mah vialte khi a tam tuk. Cu tikah Laimi nih kan ruahmi cu sorry Laimi nih kan ruahmi cu Khrihfa pa si ruangah an tlaih, Pathian phung a chim ruangah an tlaih timi menmen in khi kan ruah. Law cu law si, biaknak cu biaknak si. Mah kha kan fiang lo ruangah atu tiang ah ka chim ko lo. Zawngkeng ka timi hna cu David la kha si lo. David la a uar tuk le upadi zeihmanh a thei lo i a ṭial lengmang mi pawl kha zawngkeng tiah ka ti hmanh ah ka ti duh hna nak seh. Zeihmanh an thei lo cun dai te nung ko. David la hi a hmu panga ngei. Ngei khawh ding minung si. Asinain atu i pakhat lawng ngei ti. A karlak ah David la kong ah biaknak lei Khrihfa le Buddha bata karlak ah buainak a chuak sual lai tiah zeidah kan tuahmi zong khi a caan za tikah ka chim te lai. Asinain atu cu chim awk ṭha rih lo. A pahnihnak ah acozah lei nawlngeitu hna nawlngeitu hna tampi zong ka theimi an um. Mah pawl zong ka chim hna. Mah bantuk hi nan tuah si ahcun Khrihfa le Buddha bata karlak ah i huatnak a chuat lai caah a ṭha lo ve tiah ka chim hna. David lai i a sini pawl zong khi ka theimi minung an si. Cu tikah ramdang um i khi zei kan ti lai umhar pheng i David la phungchim an tlaih, thong an thlak, cingcik an khih ti menmen in khi holh hlah u. Mah hi upadi kong si. Upadi kong nan theih lo si ahcun dai tein um ko u. Mah kha ka chim duhmi si. David la ka hua lo, ka dawt lo. A pahnihnak ah ka chim duhmi cu David la sinah ka lung a tling lomi thil a cheu. A pakhatnak ah bia a chim tikah zei kan ti lai emotion a tam tuk bia a chim. Pakhatnak ah. Tahchunhnak ah Lailenpi airport kong phung a chimmi ka hmuh. Ka nih bak a chuak. A pahnihnak ah Buddha phungki pawl a sing khawh. Mah kha 2000 constitution a chuphaumi si. A pathumnak ah Hindu pawl he Islam pawl he zei he Kawlram ah bantuk bia chim a ngah lo. A ngah lo. Asinain a ṭha ngaimi cu nizati ni ah Ashin Pamokha Sayadaw an timi Makui Sayadaw mo si a ra le Pyomin tengte pawl nih upadi an lai na lu tikah taza a choi duhmi pa nih khan atu ah amah lei kha a dir. Cu tikah kan ruah cu Buddha bata pawl zong hi kan ral an si lo. Khrihfa zong hi kan hawi an si hlei lo. Upadi ning in kan kal hau timi kha kan thei hau. Ka thei lo eh. Na hol ka thei lo. Vai ah atu na vun chimmi kha te visa kong kong hal ta dung sia David la he zei visa rat chu tu cun nang le kei kan thei lo asi a hmaan e ta chun business visa zong khai si se law zei bantuk pawl kha dah a zulh phung asi mah di cun religious visa an si se law ta zei bantuk tiang khin a zulh phung si tahchunhnak tax peknak kong zong kha nangmah nih na vun chim business visa rat ah khan cun cu pin ah khan zei bantuk cawlcanghnak tiang khi dah hi business visa nih hin a neih mah di cun religious lei i visa a rat si ah tangka religious kan rat tik zong khan a hlu nguai pawl pakhat khat a um kho kha a hlu nguai pawl kha tah tax pek hau maw cun hi bantuk religious e a rat tikah pumhnak le khawmhnak tuah tik hin zei tiang khi dah tuah khawhnak nawl a neih zei ri tiang khi dah ngeih tua mah hi kan halnak cu nangmah kan pa law lei ah doctor te kan lak piak mi na si hi kong hin tampi na theih le ti kha ruahchannak ka ngei kha te kha kha pahnih i aa dannak te kha theih ka duh ko. A pakhatnak ah a zei visa cia in a ra timi ka thei lo. Business business visa in ra i keimah bantuk mu Kawlram ah ummi nih khin phungchim a ngah lo. Religious visa asilole meditation visa an ti. Thla thum a rami thla thum lawng an pek. Mah nih khin phungchim ngah lo. Cu pinah tourist, journalist, zei kan ti lai, chungkhar a ra lengmi mah pawl nih khin an tuah hlung ah an tuah lo hnga dingmi law khi a tampi um. Mah cu kan chim ahcun nazi panga pahra kan chim zong ah a dih lai lo. Asinain ka chim duhmi cu ka chim khawhmi pakhat cu. Business visa na ra si ahcun a khun na pek hau. Kum fatin tein Kawl phaisa in million in a khun ka pek. Ka ngahmi phaisa chung e. Cu ruangah atu tiangah Kawlram ah ka um khomi si. Phung ka chim lo, zei ruangah ka rian cu ngenchan he a pehtlaimi si. Religious visa i phungchim ding ka ra si ahcun thla thum lawng um ka ngah. Asinain David la kha thla thum pin a um cang. Cu tikah religious visa ra si ahcun zei ruangah thla thum pin a um khawh? A pahnihnak ah religious visa tax pek hau lo. Ziah cun meditation an ti le Buddhist temple ah maw silole Khrihfa church ah maw an kal lai le phaisa an lak lo. Kawlram ah phaisa fanghra, fangkul, zakhat, thongkhat, tengkhat, tengzakhat na lak si ahcun tax an pek hau. Mah kha immigration law um. Mah ruangah atu ah ka chimmi cu David lah a sual ka ti lo, a sual lo ka ti lo. Taza zung nih zeitin ah a donghnak ah bia an khiah, zei ruangah an khiah timi kha kan hngak ta hau ka timi si. Zawngkeng ka timi hna ka cu zei thei huaha lo i a holh tuk tak mi pawl kha ka inn pawng tuk le ka ṭial mi si. Mah kha si. David la kha zawngkeng ka ti lo. Na hmuhnak le na thil vei ah na comment kong ah tlamtling tein na kan vei na kan fian ca khan ka lawm tuk. Ung kal ko selaw Kawlram hi zei thleidannak te discrimination hi cu a um ko ti hi Tainta pawl zong nih kan zumhmi le kan tem balmi thil zong si. Cun Buddha bata le Christian hi cu tlawmpal thleidannak cu a cozahpi zong nih a neih ko timi kha kan zumhmi le kan hmuhmi si. Atu Sia David La hi zung a phak tikah bia an ceih tikah an biachahnak hi a hmaanmi biachahnak le a dikmi biachahnak timi hi zeitindah kan tah khawh le mi hi a hnu ah hin tah langhternak hi a um kho te hnga ma? Cun an biachahnak hi tah hi biachahnak hi cu mipi nih lungthiang tein kan zulh ding si ko ti hin tah lungdamnak ding hi na ruat ma? A um ko lai. Ziah cun a sini pa zong khi ka theimi minung si. Okay. Cun Mayangkong i zeilo tea zung pawl he zong khi kan i chawn ko. Zeiruang na mah hi nan tuah, mah hi cu nan sual tuk lo maw? Khattelei ah sini pa zong kan i chawn ko. Asinain mah hi mi tampi sinah chim ka duh lo. Ziah cun tea zung pakhat ah a hmu pakhat um lo ah khin i thlak phung si lo. Cu tikah a donghnak ah tea tuci pa nih David ah nangmah cu na sual ko, na sual lo a timi kan hmuh hlan tiang khi Presume innocent until kitim beyond reasonable doubt a si hlan tiang khi a zeihmanh comment kan pek lo ṭha. Kei zong ka pek kho lo. Ka theimi tampi um ko, sinain comment ka pek lo. Kan pek hna lai lo. Zeiruangah tuah hlah u timi cu tuah lo ding, tuah u timi cu tuah ding, mah hi na tuah lo timi cu a hnu ah zeidah a ra te lai timi khi kan thei rih lo. A hnu ah a ra te lai ka timi cu David lah hi zei visa dah um, a khun a pek maw, khi zei bantuk dah upadi na um, zei bantuk passport dah um, zei bantuk minung dah si, mah vialte khi nangmah le keimah le khi Laimi pawl nih kan theih khawhmi thil si lo. Mah cu acozah lawng nih an theih khawhmi si. Mah hlan tiang cu zeihmanh khi rua rua padom in khi a an sual tuk Kawl pawl cu a kan neso Khrihfa timi khi si lo. Phungki pawl thong an thlakmi zong tampi, pin ah nan pekmi zong tampi, a tlimi zong tampi, phungki zong si lo, naingan tama zong si, mah bantuk hi kan thleidan thiam hau. Hmm. Atu na vun chimmi ah nangmah le keimah nih kan thei kho lo timi kong e law kong ah khan te thil sining hi cu ram ram cheukhat hi cu tu Denmark ram hna cu law pawl le vei vialte hi mipi nih hin tlamtling tein te hi kong theih kan duh kan ti ah khan cun rel khawhnak library ah hi kong vei kong ti kha va purdah khawhnak khi kan nei i atu thil a No, no, no. Hi kong ah hin Kawlram hi ta hi bantuk in hin mu vei khawhnak khi a um te hnga maw? hi bantuk hi bantuk an tuah timi khi. Denmark ram democracy sinak kum zeidah si va ruah. Okay. America democracy le ram a sinak kum zeidah si cang tuah. Kawlram democracy kan sinak he kum 20 si rih lo. Cu tikah Denmark he ka tahchun hlah, America ra ka tahchun hlah, New Zealand ra ka tahchun hlah, Australia zong ra ka tahchun hlah, England zong ra ka tahchun hlah, Sweden zong ra ka tahchun hlah. Kan chim hnga dingmi cu mah hi process a si. Thil a kal ning si. America hmanh ah Freedom of Information Act timi um le zeidah ho nih zei tuah ho dah timi khi Freedom of Information Act i thil khi hal khawh a si. Mah hmanh cu atu tiang ah a tlamtling kho rih lo. Ka chim duh thei thiam maw? Nanmah Nordic country pawl cu nan ṭha tuk. Zei ruangah misual nan tlawm tuk, ke mi ṭha nan tam. Ṭha tein dan nan zulh. Kawlram cu mah cu si lo teh. Si lo maw? Cu tikah Kawlram le nan umnak Laimi nih nan umnak ram kha tahchunh hau. Nan tuah hnga dingmi cu nan umnak ram bantuk kha zeitin ah Kawlram hi kan thleng khawh lai timi tu kha ruah u. Mah kha a herhmi si. Cu ruangah cun Kawlram ah ka ra tlung le atu tiang har le fe ngai i rian ka ṭuanmi si. Si, ka lawm tuk. Thazaang zong na kan pek i mah ka biahalnak nih khan mipi tampi zong kha an lungthin khua a ruahter hna lai ti kha ruahchannak cu ka ngei. I nangmah zong nih tlamtling tein na ka leh caah ka lawm tuk i hi kong hi cu na chim bantukin zeitindah biaceih zung nih bia an chah te le timi tu kha mipi nih hngak awk si lo ti. I zei kan ti le a konglam zong kha khi hnu tu lei ah zeitindah ti kha theih khawh kha kan i zuam ṭhan te le kan biahalnak tu hi. Pakhat te kan chim duh lai. Atu cu district court lawng te a si rih. Khayaing Zung si rih mu. Mah hnu ah khan Taing Zung a yu khan kho si. Cun Pichongsu Zung ah khi a yu khan kho si. A sin pahnih a tang rih. Cu tikah mah a dih hlan tiang kha judicial procedure timi cu a dih hlan tiang ah khan a leng umi pawl nih khan tampi kan hawlmi khi a zeihmanh santlai lo. Okay, ṭhatlonak tu khi a chuahpi. Asinain naite zong ah ca ka ṭial. Phyu Min Teng nih minung panga pin tuah hlah u, siwui tuah hlah u timi a tuah le David La cu minung panga pin lei ah a tuah ruangah mah hi cu Kawlram ah upadi sumuyi timi um lo. Kawlram ah upadi sumuyi timi cu NLD CEC upadi sumuyi a cungah khin NLD CEC an um tiah officially ka tial. An duh le rak ka doi hna seh, a poi lo. An duh le thong rak ka thlak hna seh, a poi lo. Aho nih dah tuah? Ramdang ummi nih nan chim maw? Nan chim lo cu. Si lo maw? Ram chung bak i kan chim. Ram chung ummi nih kan chim. Upadi sumui timi rule of law a cungah NLD CEC nan um tiah biafak la nge ka chim. Si mah khi tlawmpal te nan theithiam hau. Ramdang ummi Laimi pawl mu. Kei zong ramdang Laimi ka si ko, American ka si ko. Sinain nanmah cu ramdang nan um le nuam tuk le ke zei kan ti lai Kawlram simi khi soisel le ke wephan khi Laiholh ka thiam tuk lo le rak ka thei thiam u. Mah khin ni nuam tuk. A phi si lo. Nan ralṭha cun ra tlung u. Ra tlung dih u. Ka tuah lai. Si kan i lawm van tuk te thazaang peknak kan i lak ko. I hmailei ah caan rem um si ahcun vei ah hi bantuk Nan tlung te lai cu. Si ṭha tuk vei ah hi bantuk in te law kong le kong ah na kan chimmi cung kan i lawm tuk e. Mi kong tu cu na kan chimmi vial kha tampi kan i chap cang e. Midang zong nih tampi an i chap lai ti kha zumhnak ka ngei. Kan biahalnak kong e ka vun len le e Laitlang i atu lio an buai ngaimi thil kong Pu Paro Pu Paro timi le Pu Param timi te Pu Paimi timi kong kha hi zeitin in dah atu democracy process a kal cuahmah mi Kawlrampi nih hin zeitin in dah hihi a tawlrel ding si i Zeitindah a tlangtlak ding si? Hi kong hin vei ah na hmuh ning te mu he pehtlai in na hmuh ning te kha theih kan duh ko. Okay. Na chimmi ṭha tuk. Kawlram democracy process hi a hlanpi ka zo va share rih usih law 1948 Kawlram independent a ngai in khi va tuah ta usih. 47 constitution kha a dih 62 ah ti ko. Cun 74 constitution kha 88 ah a dih. 88 in kha kan um kan um le 2010 ah constitution pakhat kan ngei ṭhan. Cu tikah atu nanmah kanmah mino le upa deuh pawl i kan kan luanmi khi system pathum si. Aa khat lomi si. A pakhatnak ah parliament democracy system si. A pahnihnak ah socialist socialist socialism si. A pathumnak ah atu ah hin democracy tuah an duh. An duh tikah mah constitution pathum karlak i a rak chuahmi tise upadi an timi existing law pawl hi atu tiang khi zei kan ti lai khi an zohkhenh kho lo. Cu ruangah thonghnih le kum 13 14 Kawlram ah interview a kan tuah ko ka timi cu 2000 constitution hi sualphawt lengmang hlah u. Existing law hi zoh ṭhan u law kan chan he khi compatible si maw si lo timi khi zoh u tiah ka ra chim lengmang mi si. Cu tikah pupa ram timi bantuk ti bantuk hi 1947 constitution a chuah hlan i kan rak ngeihmi upadi ah Chin Hill Regulation le 1935 Government of Burma Act nih kan ngeimi si. Asinain mah hnu ah khan constitution pathum kan ngei cang. Cu ruangah atu kan hermi cu hi hnu ah election kan ngei tikah mipi kan thim hnga dingmi upa pawl nih hin mah aa khat lomi system pathum constitution pathum chungah hin pipu ro pawl ram pawl kong he pehtlai i zeidah an tuah lai timi kha fiangte a kan chim khawhmi fiangte a theimi minung kha kan thim khawh hau. Cu hnu lawng te ah bylaw kan tial khawh lai. Bylaw kan tial lai i constitution zong amendment kan tuah khawh lai. Cu lo ahcun atu ah kan duhmi cu thonghnih le zeilo ah thonghnih le kum 20 kan um. Kan zan kan mang ahcun 1946 hrawng 45 hrawng lawng kan um. Mah cu kan buai biknak si Kawlram ah. Tiah keimah ka hmuh ning si. Cu ruangah pupa ram a um ko. A ummi kha zeitin ah um ṭhan ding ah kan tuah khawh lai. Atu a dik lomi zeitin ah kan rem lai timi cu mipi nih mah bantuk a rem khomi kha thim khawh a hau. Si, na vun langhtermi ah na bia na vun donghternak puparam a um ko i atu i kan hmanmi a kan kalpi ning dan puparam um lo te a kan hruaitu pawl i an cawlcanghnak hi kong tein ca hmaan bak lo te kha na chim na fianter ca khan te ruah ngai hau. Mah pakhat na bia kan tan ta lai. America Native American ram ah khin federal law zong um lo, state law zong um lo. Anmah an phunning te an i uk khawh. Ziah America cu Native American an timi Red India pawl nih an rak ngeimi ram a si. Mirang pawl nih an ral le Columbus chan in mu an cu i an tuahmi si. Mah khi a um kho ko timi khi dan le dun nih tuah khomi minung kha kan herh. Mah cu si ko. Si, kan i lawm tuk. Mah kha na chimmi ah teh ruahnak zong na vun kan pek i hi kong ah hin mipi zong nih tampi kha ruahnak an i chep let ti kha zumhnak ka ngei. I si ko si law atu lio thil sining cu kan bia hramthawk kan chim bantuk khan democracy lampi kan kal cuahmah lio si tikah zei thil paoh hi zei khi dah mipi nih kan law le zei khi dah hi dah kan zulh le timi kha aa fian lo bu ah hi bantuk kan chim cuahmah ko bu zong ah khan te vun in hal ka duhmi cu Acozah nih kanmah Chinram zong kan tonmi lam ca ding ah maw innhmun pawl hna a chuh hna. Si si si. Cun vei caah zung saknak ca pawl a ti. Mah ca zong khan hmun lo hmun pawl kha a chuh hna. I hi bantuk mi hna ah hin atu 2008 constitution kan zulh caah khaning te zong khan zeitin in dah acozah nih mipi hi tawlrelnak a tuah ding si? Zeilo ka naupa 2008 2008 constitution principle si. Atu ah Kawlram ah kan buai bikmi cu 1948 in 2008 constitution a nunnak 2000 karlak ah existing law kong he khi tise upadi mu Kawl holh in cu mah piatana khi si. Cu tikah mi mipi inn siseh, lo siseh, thilri siseh, an lam siseh, zei siseh, an lakmi vialte khi existing law ah khin te reasonable compensation an ti. Lai holh cun ka thiam lo. Aa tlakmi phundang maw? Nangmah na inn kha acozah nih lampi caah a herh ti an ti si ahcun teng thong khat si ahcun teng thong khat nih pek hau. Mah upadi khi um ko. Asinain mah khi kan hmang lo. Kan hmang kho lo. Cu tikah acozah nih an timi cu ah dah Suria ka lu a de ti an duhmi bu khi an tuah salam mi khi si. Cu tikah 2000 constitution a sual a si lo. A hlan lio i a ra ummi existing law pawl le 2008 constitution an i pehtlaih kho lomi khi si. Mah khi hi hnu ah kum thonghnih kum 20 election dih hnu ah kan ram i MP pawl politician pawl khi lawmaker pawl nih khin khi compatible a si ding khi an tuah a herh. Mah cu si. Upadi um ah um ko. Zei ruangah kan ngah lo, an duh paoh kan chuh. Enforcement um lo. Mah enforcement um lomi kha zeitin dah enforcement kan tuah lai timi kha cu nangmah le keimah rian si lo. Mipi nih kan fialmi pawl, okay, MP pawl mu, state level siseh, union level siseh, mah pawl i an rian, an rian, an rian si. Si, ka ka lawm tuk. Tliang tein na vun kan chim i te law kong zong zeitindah aa pehtlaih ning pawl na vun kan chim ca khan kan i lawm tuk e. Ingsa tam ngai kan nei ko he a ra lai mi thimnak caah he i kahnak kong te. Hi kong ah hin harnak a tongmi mipi hna hi zeitin in dah zohkhenhnak hi kan cozah nih hin a tuah ding si, zeitin dah a tawlrel ding si. Cun bawmhnak pawl hi tah ramchung ram ramleng bawmhnak pawl luhchuah ning dan pawl hi tah zeitin in dah a tawlrel ding si timi te kha nangmah nih na hmuh ning te kha theih ka duh ko. AA zong cu hriamtlaimi an si. Zumnak in hriamtlaimi si. Kanmah Chin ramkulh zong ah CNF zumnak he hriamtlaimi an si. Si an zumnak kha an sual an palh timi ka chim ka duh lo. Asinain kanmah kan chan lio ah CNF ka ra ṭuan lo zong kan timi cu mipi harnak kan pek lai lo timi khi si. Pakhat. A pahnihnak ah atu ah CNF le acozah nih remdaihnak min an thut hnu ah zei kan ti lai mipi harsatnak tuah lo i ṭhatnak caah tuah kan tim lai timi kha hna an tlak le atu tiang an tuah nizan zong an tuah nihin zong an tuah. Asinain AA kha mah min a thutmi ah khan an i tel lo. Cu tikah AA le CNF le Rakhine le Chin miphun timi khi kan thleidan thiam a hau. A pahnihnak ah atu na chim ah humanitarian assistance minung kan si caah bawmhnak timi kha pek timi kha cu aho paoh nih kan pek hnga ding si ko. Si Bible chungah um rua ka ti. Na kehlei kut in na pekmi kha orhlei kut kha theihter hlah timi kha mah bantuk i a tuahmi tampi an um ko. Si mah bantuk i tampi kan tuah chinchin a hau. A pathumnak ah a herhmi cu AA upa lei si hna seh, CNF pa lei si hna seh, an i chim hau. Palewa hi Rakhine ram si lo, Chin ram a si. Cu tikah zeiruang dah Chin ram ah nan ra i harnak na kan pek lengmang timi khi cu an chim ngam hau. An chim le chim lo tu ka thei lo. Sinain mipi theilak bak i an chim ve kha a hau. Hriamnam an ngei dio ruangah a si lo. A poimawh bikmi cu Chin miphun nih CNF kha okay, an bochan ko, an upat ko. A si ahcun zei ruang dah mah khi an chim lo mu? Mm. Mah kha atu tiang ka hmuh rih lomi thil pakhat si. Si CNF ka mawhchiat hna lo, AA ka mawhchiat hna lo. Kawl ralkap ka mawhchiat hna lo, arsa ka mawhchiat hna lo. Mah bantuk cu zumnak he a tuahmi an si dih tikah excuse me mah khan anmah upa cungah aa hngat tiah ka ruah. Sinain khatalei ah mipi lei nih cun bawmhnak a herhmi cu an tuah hau. A pahnihnak ah acozah. Acozah fiangte chim ahcun san an tlai lo. Asinain naite hrawng ah acozah lei in rian an ṭuanmi tampi nan hmu lai. U Su Htet, keimah he hawikom kan si, kan u si mu. Ralbawi si, Paletwa minung si, Khumi pa si, a pa zong tiri pian si, u Thatlai si, u nu zong sayama ci si. Anmah nih an cel ti lo. Cun Isaac Khen zong si, an tuah le thi, thi le thi, ngam le ngam, nun le nun an tiah Paletwa okay, midang pawl i mah bantuk an tuah. Mah kha acozah nih an lak hau. Mah kha acozah rian rian an ṭuanmi si lo. Minung sinak i an tuahmi si. A pathumnak ah hermi cu mah kha pine a sin mu. Pine a sin nih atu tiang ah an tuahmi ka hmu rih lo. A pathumnak ah union acozah level. Union acozah level nih hin Palewa piatana siseh, Myaopaing Kachin piatana khi Shan Myaopaing piatana siseh, seriously an ruah tiah ka zum lo. Zeiruang si ahcun a chung minung ka si. Hawi tampi ka ngei, ralkap siseh, acozah siseh, ṭhauhlai siseh, khatalei ke ngai party siseh ka ngei tikah. Si mah hi cu U Ting Sing chan lio i rian an ra ṭuan ning le atu chan i an ṭuan ning cu aa dang tuk. Si anmah cu Naypyidaw an um le an i nuam ngai. Tikah Palewa Bungtla zong ah oh sima tla hui cang te minung president thi pasarih in thi mah menmen khi kan um ko. Mah cu mipi nih ṭha tein an ruah hau tiah ka chim lengmang mi si. Si siseh kha acozah nih cun an cawlcanghnak cu na hmu lo i kei kan halmi ah khan zeitin in dah an cawlcangh ahhin rak cawlcangh ding an si timi kha te. Cucu an cawlcanghnak na hmuh lo lawng a si. Mipi lawng nan cawlcang i amah cozah nih tah zeitin in dah hma a lak ding rengreng si? Hi bantuk kong. Acozah nih cun a pakhatnak ah mah bantuk kong ah hin lung i pek a hau. Lungthin ngei a hau. A ngei lo si ahcun zeihmanh tuah kho lai lo. Mah cu ke Kawl holh kan chim ahcun စိတ်ဝင်စားမှုရှိပါ. Mirang holh kan chim ahcun interest. Interest an ngei le ngei lo cu an tuahsernak aa lang cu. Nizan ti ni ah Sittwe khua chung ah ရခိုင်ပြည်နယ် khua chung man ah bank dami an tai cu ah Kawlra bawipa an tlai ri cu. A thi maw nung kan thei lo. Acozah nih zeihmanh an chim lo cu. Ralkap lei nih oh cu bantuk cu bantuk thil kan tong hi an ti. Ralkap nih pakhat si zong ah acozah nih an chim lo. Cu tikah a buai bikmi cu ralkap le acozah rian an ṭuanṭi khawh lo ruangah mah bantuk Palewa ram i thil a simi pawl khi a simi si. Ka chim dingmi cu ralkap khi ka bawm hna si lo, acozah ka bawm hna zong si lo. A herh lomi mipi harsatnak a tuahmi khi cu an tuah a hau. Va zoh ko American ah minung pazat thong tla, minung pazat hma pu hna. Si lo ma? George Floyd rong ah mu minak pa okay, a thi ruang ah vawleicung a hning dih hi. Zei ruangah Kawlram kong lawng te khi sual kan phawt le mah kha sual kan phawt kho lo. American le ramdangmi pawl statue vialte an phuai dih, an thah dih, an tuah dih. Hmm? Mah kha cu thluak ngeimi nih ṭha tein ruah a hau tiah ka ruah. Si vei ah si phundang deuh an ti. Atu ah a Tamaro zong nih hin ralkap Kawlram ralkap pi zong nih hin hi kahnak kan tuah ahhin cun hika zawn hrawng i a ummi kan zei kan ti kan mipi hna harnak an tong le ti hi cu an fimthiamnak an phak ko le ti khi zumhnak ka ngei. I hihi hihi an theih ko na bu hin an kahmi hna hi mipi zawnruahnak a um lo caah maw si maw siloah kah lo awk a ṭha lo ding dirhmun maw si hnga zeitindah hi bantuk hi langhternak an nei maw? Na hmuh Naupa, an thei ko na bu i an kah timi cu evidence na ngei hau. Si lo maw? Evidence na ngei hau. Na ngei lo cu mah bia kha ṭihnung tukmi si. Keimah zong ramlak ah kum tam nawn ka rum mu. Chan chan ah khuachung ah ka it ko. Si lo maw? Ka meithal kha cungah ka chia le ka it ko. Kawlralkap an ra ko. Sinain a kan hmu lo. Cu tikah keimah kha thah a kan duhmi Kawlralkap nih mah inn kha an kah tikah an thei bu i an kah timi kha chim a har tuk. Vietnam khi va zoh. Bomb America nih bomb tan khi a teng i an kahmi si. Zei ruangah? Zumnak ruang an kahmi si. Atu zong Kawlram chung i thil simi zong ah mah bantuk si. Cu tikah atu ah na bia halmi ah khan a poimawh ngaimi cu zei kan ti lai. An thei ko i an kah timi kha an tuahmi zong um men lai. An tuah lomi zong um men lai. Asinain khi affirmative statement pakhat in khi kan chim ahcun ṭih a nung tuk. Nangmah Denmark ah na um, keimah Kawlram ah ka um. Mu? Kawlralkap a sual ka phawt hna lo, AA kha an dik ka ti lo, CNF an dik lo ka ti lo, KIO an dik ka ti lo. Asinain mah ka an ram chung taktak ah ka um tikah thil khi a thuk deuh in kan theih. Kan theih tikah aw ralkap zong an palnak um, khatalei zong an palnak um timi khi mah kha kan theithiam hau. Mah kha cu tlawmpal te nan i ralring lio hau media pawl nih. Si, kan i lawm. Ralrinnak zong na kan pek te si. A chunglei thil tampi, a lenglei kan theih lo mi tampi um i zei kan te le kanmah kan khuaruahnak zeitin dah thil si hnga timi kha kan lung a ummi thil kha kan in halmi si. Nangmah zong tu ah ho na ṭan ho na ṭan kan in ti lo. Sinatin nangmah pumpak in na hmuh ning dan cun law kong le vei kong ah law kong ah hin kan pa na si. Doctor tiang kai na si ti khan zeitindah na hmuh dan si hnga timi te kha theih duh ca khan si te lungsau te na ka leh ca khan ka lawm. E kan biahalnak hi kan len ko le vei ah rian soknak kong hin hi law kong deuh rian soknak kong ah hin me hi data cu a um lo. I Laimi cu data lak hi kan i harh caah hin mu research tuah hi kan i harh caah hin data cu a ummi thil cu si lo. Asinain cozah rian soknak ah hin tangka tampi dih in rian khi sok hau ti kha si. E hi kong ah hin Khoika? Laitlang ah si. Laitlang ma eh. Laitlang ah a um tangka hi tampi dih lo ahcun rian sok khawh si lo ti kha si. Hi kong rian si lo ti si. Hi bantuk kong hin tah zeitindah cozah rian luhnak kong pawl hin zeitindah law a um tuning dan si Kawlram sining ah mu? A ngaingai ti ahcun mah hi cu socialist chan i zawtnak atu tiang khi a tlau rih lo. Zeidah kan tahchun ngan ti si ahcun pui pui yoka ngeimi khi zei kan ti lai ko le. Mah zawtnak khi a dam har ngai cu. Kum hra zong rong lai, kum 20 zong lai, 30 zong lai, na thi tiang zong si lai, ka thi tiang zong si. Pui yoka si. A si mah pui yoka a tlau khawhnak hnga ding cu mah hi si. Lungput si, thinlung si, thinlung le ruahnak si. A um maw? A um ko. Tampi ka theimi um. Si a um lo awk si. Asinain zeidah a cang ti si ahcun atu bantuk i ralkap umnak i zeilo kan i thleng tikah zei huaha hmanh a thei lomi pawl nih khan mah pawl kha aho nih dah support pek hna ti cu ralkap uknak i a ra ṭuanmi Htwe-u pawl nih khan an cawisan hna cu. Mah khi kan rem hau tiah kan ti lengmang mi cu si. A hlan lio ah ka pupa lio ah mah ka ne ah pakhat nga ding hen tengkul a hau tiah an hal ko an ti tikah mah a chimmi pa kha a lakmi pa si lo. Asinain aw a si maw? Cun lak ve ding si ko cu te ti a lakmi ruahnak kha cu minung an sinak i an tuahmi si. A um maw? A um bak. Nan duh ahcun atu ah media hin chuah u law Laitlang acozah siseh, a dang acozah siseh, zeitin ah an tuah timi khi teti bak i ka piah khomi thil tampi um. Sinain zeitin ah kan hrawh khawh lai ti si ahcun mah khi system pakhat pi khi kan thleng dih hau. Ziahcun nangmah le keimah kan chuah hlan ah keimah cu ka chuah cang, nang cu na chuah rih lai lo. U Ne Win zeilo chan hlan ah socialist acozah a chuah hlan ah 1962 in 74 i a ra cangmi zawtnak khi atu tiang khi kan in rimi si. Sinain a dam hau. Mah dam nak hnga ding cu mi ṭha kan herh, mi fel kan herh. Si kan i lawm tuk i thil a um ko mi si ko i hruainak ruang le vei ruang cun si lo kan minung thinlung zawtnak ruangah si hi cu vei ah biatak tein operation i tuah ṭhan kan hau tinak si cu ti. Siselaw ṭha tuk i ICJ kong te kha te tu hi kan biahalnak a sau a sau lai tu nazi pakhat leng pahnih tiang kan phan kho men i mipi zong kha lungsau te Poi lo, poi lo. Lungsau tein rak kan telpi u te kha ka vun in nawl duh hna. ICJ kong ah khan tu kha ICJ vei ne atu Kawlrampi kha tazan cuai tikah kan pi Daw Aung San Suu Kyi kha amah kha ICJ ah rak ra. Hi a ratnak kong te khin hi cheukhat nih a rian si lo timi khin an um. Cun a rian si timi zong khan um i nangmah na hmuh ning, na theih ning, na thiamnak he pehtlai in te law kong na hmuh ning dan le na ruahnak a mu zeitindah hihi kan pi a rak ratmi hi amah a rian si ko na ti maw? Siloah ah nih amah nakin hi ti deuh hin a si ding si ti hna khi a um. Ya, zeilo ah interview pakhat ah kan tuah le ka chim cu ICJ cu fashion show si lo ka ti le tha bak kan tim. Zeiruang ah a hmanmi si cu Daw Su cu upadi tama zong si lo, upadi bawi zong si lo, a zeihmanh thei lomi si. BA political science i buai ngami si. Zeidah va chim a herh lomi si cu. Atu a chim le ko kan buai dih cang cu Kawlram ah. Theithiam maw? Upadi pinya sim pakhat ani chim hnga ding point pathum kan chim lai. Rohingya um lo timi a chim ngam lo. Naman hi ARSA timi hi terrorist timi a chim ngam lo. AA timi hi Buddhist Buddhist terrorist Buddhist terrorist lo Buddhist Buddha bata lene kai phue ti a chim. Cu tikah Daw Su upadi a thei lo ning cu mah bia pakhat ka chim ruangah hin international relation ah zeitluk dah impact a ngei lai. Okay, impact timi cu lehnak khi a ngei lai timi a ruah lo cu. A duh paoh a va chim le kha a rat lo. Chim ko cu ICJ cu fashion show si lo ka ti. Shene kal ding puai si. Khattalei pa kha, lukong pa kha, minak pa kha va zoh u. Upadi pinya sin si cu. Si lo maw? Attorney General si cu. Law Minister si cu. A chepa mi kha, a lehning kha, a mak tuk. A mak tuk. Cu ruangah ICJ he Daw Su he aa saing lo. A ngaingai ti ahcun keimah ka hawipa CNF le zeilo Kawl cozah min kan thut lio i aa telmi pa Bucho Thun Thung kal ding si. Asilole midang zong kal ding si. Amah rian si lo. Amah rian si lo. Ngan tuk ti piang pai tin na kan leh cang kan i lawm tuk i atu hi ICJ cu process a kal cang i hihi kong ah hin zeitin in dah hmailei hin zung a chuak ṭhan ding siseh law tah Daw Su a chuah ding si ti maw? Siloah amah a chuak cang tikah amah nih a pehzulh ding si zeitindah a kal ṭhan te hnga? A chuak ngam ka zum lo. Zia cun a chuak cu a buai chinchin lai. Cun 2020 tlawmpal ah thla hnih thla thum extension an pek le mah hnu ke cu 2020 lon election di hnu cu timing kha zong si zong si men lai si lo kho men. Cu tikah cun a chuah duh tuk zong ah ah keimah kal ko ning ti zong au len zong ah a kal lomi si kho men. Cucaah politics timi cu zoh khawh si lo. Asinain mah hi politics issue si lo. Mah hi cu legal issue si. Upadi issue si ruangah a tuah hnga lo dingmi a tuah le atu ah hin kan buai dihmi si. Se kanmah bantuk zei huaha si lomi tiang khi impact a kan tuah dih. A kan tuah dih timi cu zei kan ti lai. Ka Kawlram support a kan pekmi pawl nih khin an lungdong. Support a kan pek lo mi pawl nih khin a kan ṭhuat theithiam maw? Ka chim duhmi cu mah mah khi si. Mah lio khan va kal hlah sehlaw a hnu te khi um sehlaw ah mah hi cu hitin ko kan ruahmi si cu chim sehlaw mah kha cu a dih. Zia cun legal argument timi le political argument timi cu aa dang tuk. Aa dang tuk. Mah kha kanpi nu a theithiam lomi si. A theithiam lomi si ruangah hi nu ahcun a um ti men lai lo ka zumh. Atu i kan atu nanmah bantuk te peace process kong rianṭuanmi zong kha Joshua kal ruang a kan impact na timi ti khan thuk deuh khin thei ka duh ngai. Thei kan duh ngai mu na zeitindah impact a tuah ning hma a lak ning mu nanmah rianṭuan atu na chimmi i a kan bawm duh ti lo ti khan zei bantuk pawl khin dah bawmh nan sunghnak pawl kha te tlawmpal detail toi deuh. No. Ka naupa ma tuk cu zapi chim phung si lo eh. A puai tukmi cu Myanmar Peace Center ah khin upadi pinya sin pathum kan um cu. Mah lak ah khan keimah kha a kan hlawt le Kawl pa le Kala pa pahnih kha an lat le ICJ an kalpi cu. Ka hawi le ṭha tuk kum nga kum ruk chung rian kan ṭuanpi mi si. Asinain atu ah kan i chawn kho ti lo. Kawlrampi kha va ruah rih hlah. Kanmah hawikom ṭha tuk 2013 i rianṭuan timi hmanh ko bia kan i ruah kho ti lo cu. Si lo maw? Mah cu ṭhenṭheknak a ṭha bikmi si. A pahnihnak ah an kal lai ah ka chim. Mah hi nan kal tikah mah issue hi cu acozah ling nih an chim sual si ahcun nanmah nih advice nan pek hau. Ha, ko Andrew, zeihmanh kan si lo kanmah cu. Palaya kan si an ti. Palaya nan si cu kal hlah u, um ko u. A pathumnak ah ralkap he zong kan i chawn, acozah minung pawl he zong kan i chawn. Hika le hluttaw minung he zong kan i chawn. Mah tin cu a si lo si lo ee tiah a lenglei advice kan pekmi kha a ngai lo. Vanlawng an i hlan le an kal ko. Baya le provisional measure pali kan ngah laksawng ah. Atu mah kha a chanchan i lehrul ding kha si ko. Mah cu si. Dawsu ku huat lo. Voi tampi ka, ka tong. Asinain kan i tong po ah bia ṭha kan i ruah kho lo. Kan i si peng. Mah cu si. Ya cun ka chimi a ngai kho lo, a chimi ka ngai kho ve lo. Cu ruangah mah kong cu a chung i zei bia dah kan i ceih timi khi cu anmah zong nih an chim lai lo, keimah zong nih ka chim lai lo. Ka thi hlan tiang ka chim hnga lo dingmi khi confidential information lawng te si. Si kan i lawm tuk mah tiang na kan lehmi zong kha te na hmuhnak kha tiang na kan lehmi kan i lawm tuk e. Tu cu topic a ve Ka hmuhmi si lo, ka tongmi si. A tong ma ka tongmi si. Na tonmi cungah ṭha tein na kan chim te kan i lawm tuk. E tu cu topic dang kan vun kal le atu ah Chin miphun ah lawlei zong kan pa na si. Cun hlan lio zong ah atu zong ah khan cawlcanghnak tampi aa telmi na rak si. Hi bantukin Kawlrampi zong ah hin na hmanthlak hi kan Chin miphun aiawh in zeitin a lang vemi pakhat na si tikah na tonbia CNF na cawlcang ti kan theih sinain atu cu cawlcang ti lo ti kha si. Thil sining kha mino deuh kan ca khan cun ah ziah zeitin dah si timi kha kha thlennak te kha zeimawzat cu an in hal cang ko natein mino pawl kan caah khan te theih kan duh ṭhan caah khan zei ruang bik ah dah CNF hi na chuahtak timi te kha te na chuahtaknak chim awk ṭhat si ahcun. Nga ko eh. Zeidong ah dah minung na si, zeidong ah minung minung timi cu a nungmi maw? Na si le zeiruang ah na thi timi kha mithi kha va hal law an leh bal lai lo. An leh khor ti lo cu a thi cang cu ah. Cu ruangah CNF cu 88 November ni 28 ah ka lut. Ahohmanh nih a kan fial lo. Zumnak pakhat te ka ngei. Ka ngeimi cu Kawl cozah nih hi hriamnam kan ngei lo ahcun chawnh a kan duh lo timi te kha si. Mah te su. Cu ruangah hriamnam va kawl ve ko si ti nam tong si zong ah mi cu mong piat zei paoh si zong ah kan tuah ko a her ko tiah ka lutmi si. Ahohmanh nih a kan fial lo, ahohmanh nih a kan okay, a kan nonnok lo. Cu ve bantuk i thong hnih le kum kum hra party conference kan ngei ah khan mah bantuk i kan ruah ning kha a si ti lo. Ka ra lut lio i ka ruah ning kha a si ti lo tiah ka zum caah za seh. Ahohmanh sual ka phawt hna lo. Amah ruangah cu ruangah ka ti lo. Ka chuak. A za cang, ka din cang lai. Ka lut, ka chuak, keimah nawl seh. Ahohmanh nih an kan fial lo, lu zong a kan fial lo i ka chuak hnga ding zong kha kham khawh ka si lo. Thi kan ding maw, kan ding ko. Kan kut bak eka he kan tan le thi kan ding ko. A si ko. Kan dingmi kan thi kha kan ding lio ah kan biakamnak kha a si ti lo si ahcun zeiruang dah ka zul ha? Mah ruangah CNF ka chuah tak mi si. Ka zum ning le thil sining aa khat lo tikah zeiruang dah ka hnek chih lai? Si, kan i lawm. Aho man sual ka phawt hna lo. Thil aa thlengmi te ruangah tin na chim i na, na, na zul nangmah i naa tinhmi kha te atu zong cun na cawlcang cu ma ko i zei bantuk deuh khin dah na rak i tinh bikmi si atu ta zeitin dah na kalpi ning si timi te kha. Ka rei timi cu dothlennak timi hriamtlai timi khi bia i ruah khawhnak hnga dingah kan ram hmangmi si. Hriamnam pakhat si. Cu lio ahcun hriamtlai ka zum lo, hriamtlai policy hi a zum hrimhrim ka zum lo tiah a ra timi pawl tampi an um. Asinain a poi ka ti lo, anmah zong an zumnak an kal ko, kanmah zong kan zumnak kan kal ko. Asinain thong hnih le kum hra U Ting Sing a cozah ra kai tikah kha i kah ti hlah usih, bia i ruah usih, i chawn usih an ti tikah hriamtlai policy ka zum lo timi pawl kha an ra le siasi cu an duh. Mah kha ka celh lo. Zia cun hriam kan ra tlai lio kum tampi lio ah minung a za ding i kan thi. Mah lio ah hriamtlai ka zum lo a timi pawl dakaw an ra le hriamtlai pawl okay maka kan hngawng cungah ṭhu i eh kal kal usih kal usih kal i kal usih khatin a rak kan tuah cu. Cucu ka cel ve lo hme teh. Ziah ka hawile thimi pawl pe ka dawt hna cu. Cu tikah cangvat kai lo timi Mizo Mizo National Front policy kha mah bia kha ka chimmi si. Mizo National Front an ra tuah lio ah khin ramtang i kum hra kum 20 kum 20 le kum ruk maw 16 le an ra tuah lio ah khin ramtang ah voikhat hmanh um bal lo. Guwahati le Delhi le Shillong le Calcutta siangkai i bawi nga cathiam pawl nih khin ngeichan i an tuah lai te ah khan MNF kha zeilo kha khi mongpai si tuah an duh. An duh tikah ramtang i a kum kum umui pawl in timi cu cangvat nih an i seh bal hna maw an ti. Meithal ka le khi mi va that kha phundang seh. Cangvat nih an i seh bal hna maw tiah an timi ruangah mah bia kha ka chimmi si. A ngaingai ti ahcun hawi le kom dawtnak yebo yephei kanmah ralkap le ralkap i dawtnak ah hin cangvat nih a kan seh bal lo ahcun a zeihmanh si lo. Mah ruangah mah bia ka ra chimmi si. Si. Kan i lawm tuk na na chimnak te na vai na hmuh ning dan zong kha na chuahnak lungthiang te ṭha te na chim i mah kha mipi nih theih kan duh bak mi si. Zei ruangah minung cu ruahnak aa dang kho i hmuh ning aa dang kho caah khan te. E atu ah ma thil pakhat te atu hin atu cu nangmah pumpak khan in pumpak te cu Kawlrampi hoih in te kanmah a phu Chinmi phu in um loin Kawlrampi huam khan rian zong na ṭuan. E tahchunhnak nangmah kha atu hin CNF in na policy ning te khan rak um peng law atu cu ruahnak mu keimah nih theih ka duhmi te rak um peng law atu hin keimah hi ramthumnak siang ka kai hnga i hruainak lei zong khan ka va kai hnga i CNF chung i Chin miphun ca rian ṭuan duh ka duh tikah CNF sinah ka rak luh duh tikah zeiti pungsan in khin dah ka rak luh ding a si hnga? Kha na rak timi na celh lomi zawn ah khan rak um law nangmah kha rak um law zeiti pungsan khin dah rak luh ding ka si hnga keimah hi? No, na chim i kaa fiang lo. Atu ka cu na chim i Atu ah CNF cu na duh ti ko. Atu ah hin nangmah kha rak um law CNF ah cang vat vat lo timi bia kha na rak chim tikah keimah hi mino ka si a hnu ah rami ka si hnga. Fimthiamnak ah buai hei ti le vei ah thiamsannak ah hruainak ka tlinh hnga. Asinain kha zawn ah khan ka rak luh cangka khan hruaitu kha ka si kho lo ding kha nangmah i na policy cun a fiang. Okay, ka theithiam, ka theithiam. Kha zeitindah Okay. ka rak rat tikah zei bantuk dirhmun in dah kaa thawk lai i hruaitu pakhat ka si ve nak ding ah zeitin dah ka kalpi hnga? Nangmah na policy te kha theih ka duh. Ka naupa, dothlennak timi cu teh degree si lo. Okay? Catang si lo. A zei na si khi si lo. Mirum fa na si le misifak fa na si zong si lo. Na mui aa dawh le dawh lo zong si lo. A hram thawk tein i thawk. Cu ruangah kanmah a hlanlio CNF policy kan ngeimi cu a zei bantuk upa an si zongah cathiam an si zongah okay, hangkaw nan cum ta lai, hangkaw a taw nan cum ta lai timi khi si. Suikhar va hal. Si lo maw? Keimah zong hangkaw ka cumnak hi thlakua si. Voi thum si. Thla thum, thla thum, thla thum, voi kua ka cum. Suikha zong BVS pakhat si ko, doctor pakhat si. Si upa si ko. Sinain a hram thok tein nan i thok a hau timi cu khi tata in khin na kai hmasa hau. Sitin dan na kai hau. Raltuk na cong hmasa hau. Mah hnu ah mah hnu lawng te ah oh kan ralkap pawl hi zeitluk dah an fak an tuar zeitin dah an si timi khi na thei hau. Cu lo ne ko vancung i an ra tum le a kei cu bawipa ka si, bo hmu cho ka si, bo hmu ci ka si. A ba nge a kan ti ahcun a tang i a ra kai mi pawl cu zeitin dah kan tuah lai? Zeitin kan tuah lai kan ti kan hal lai le an thei hlei lo. Si lo ma? Dothlennak kan duh lo an ti. Hriamtlai mi pawl kha sia tuah an duh. Mah cu seh. Cu ruangah dothlennak tuah an duh si ahcun kan naupa ra. A tang ah tata kan tuan ṭhan lai. A ngah ko. A poi lo thla thum si. Ni sawm kua si. Voi thum ko tuah cang. Atu zong ko tuah. Ka tuah duh. Kawl ralkap nih kan ngeichia sa chu an phau phia si ahcun ralbawi pawl a tampi ka chim hna. Cano tapung pian lo me. Na thei thiam maw? Tapung pian lo me timi cu ka zumnak he atu tiang ka thlak li ro. Atu cu bia kan i chon khawh men ruangah atu Rengkun kum mi si. Chon khawh lo si ahcun a poi lo. CNF a kan duh lo si le a dang le ne kai phuai si chungah ka lut te ko lai. Raltuk cu ka thiam cu ta. Thlakua pe ka cong cu. Meithal ka ka thiam cu ta. A poi lo. Si lo ma? Ka PhD degree le master le postdoctorate degree ka a zeihmanh si lo. Dothlennak kan tuah tikah a fel bik cu lungput si. Cu ruangah na degree le a zei lo kha chia rih hlah. Nga PhD ကွာ ငါ ဥက္ကဋ္ဌ လုံးမှ ဖြစ်မယ် timi na ra si ahcun, sorry, forget it. Hangko to va cum ta, hangko to cum timi cun thei maw? Ka thei lo. Ka thei lo. Thei lo te. Bo bo thum pa nih bo hni pa vuak, bo hni pa nih bo khat pa vuak, bo khat pa nih sen thum pa vuak, sen thum pa nih sen hni pa vuak, sen hni pa nih sen kha pa vuak, sen kha pa nih tata pa vuak, tata pa nih vuak aw thei ti lo e, rawl an chum na hangko a to kha vuak. Ma na thei lu ahcun tawhlan i tuah ka cu ri i ceih len hlah. A zeihmanh si lo. Ṭha tuk. Tu ah ka biahalmi zong lungsau te bak in a tone tiang na ka leh ca khan ka lawm tuk e. Hihi kanmah mino tampi zong nih ṭhangtharmi zong nih khan te hihi thil hi zeitindah si timi te kha an fian lai caah khan ṭhahnemnak tampi a kan neih lai ti kha zumhnak ka ngei e. Ka lawm tuk na ka lehmi cungah te. He tu cu topic thleng usila CNF kong cu atu cu kan halmi zong kha va si sual sela timi ruahnak le zeitindah thil si hnga timi kha theih duh ca khan si. Thil tampi na kan chim ca kan i lawm e. Atu Myanmar Institute for Peace and Security timi ahhin nangmah he atu project pakhat ah director na ṭuan. He hi na rianṭuannak kong hi mu thuk deuh in na kan maw zei phun-tuk in dah nan cawlcangh i zei pawl dah nangmah nih hin na tlaih i timi pawl zong kha te mipi ning Silo ka pa MIPS pakhat lawng khi si loin te. Kawlram ka ra tlung ka tein khi ka tuahmi significant a simi thil tete pawl pali panga khi kan nau le nanmah bantuk nih nan cawng lo ka duh. A hmasa ka ṭuannak khi MIPS si lo. A hmasa ka ṭuan cu Myanmar Development Economic and Development zeilo Foundation si. Mah ka ra ṭuan lio ah khin zeidah kan tuah cu atu i foreign direct investment law le MIC mu Myanmar Investment Commission law pawl kan ra ṭial lu ah khin ka ra i tel. A pahnihnak ah atu i ramdang a phanmi pawl i zeilo khi permanent residence law khi mah an ṭial lio ah zong khi ka ra i tel. Mah kha cu pakhat. Mah hnu ah khan U Thein Sein nih Rakhine Commission ah rak ka bawm ko tiah a ti le thla sarih bak Rakhine Commission ah lakha piak khan man ka lak lo. Lakha piak khan man a kan pek lo. Thla sarih ka ṭuan le Rakhine Commission report tialnak ah khin zeilo attorney mu Dr. Join Hlaing he khi kan ra ṭuan. Kan tuah le mah policy kha implement an tuah hlan ah acozah an i thleng ruang ah harnak tampi kan tong. Mah hnu ah Rakhine Commission di ah khan Myanmar Peace Center ah khan Tamra U Thein Sein le U Aung Min nih rak kan bawm ko ti le maka ka legal consultant ka si. Ka si le atu i NCA negotiation a tampi legal issue khi ka kut ka ke nih a tel lomi um lo. Mah hnu ah khan zeidah cang rih ti si ahcun MPC ka Daw Aung San Suu Kyi nih a kan hrawhpiak le kanmah ka rian ngei lo kan si tikah khuaihlun hna kha kan i phone hna le Center for Peace and Reconciliation ti bantuk, MIPS ti bantuk, tu i Peace and Development Foundation ti bantuk mah khan kan tuah hna le kan tuahmi cu atu Union Peace Conference hnaset i Yasu Pinlung i agreement Union Peace Accord paubuan le pathu 50 chungah khin kanmah i proposal or option kan pekmi khi 100 ah 80 aa tel. Acozah sin ah kan pek, ralkap sin zong kan pek, EAO sin zong kan pek. Si atu MIPS ah ka ṭuanmi cu mah hnu ah khan cun MIPS khin a tam deuh ka ṭuan le atu zong ah hmun li ah ka ṭuan. MICPS ka ṭuanmi cu federalism constitutional reform. Federalism kan duh dih, constitutional reform kan duh rih. Asinain a zeidah zei bantuk federal dah kan duh, zei bantuk dah constitutional reform kan duh kan thei lo. Si atu ah hin kum hnih le cheu kum thum chungah cho panga Kawlca in kan chuah cang. Si atu hi a paruknak kan tuah lio si. A paruknak hi cu Mirang he Kawl he kan chuah te lai. Si ka chim duhmi cu federal kan duh, Cu ruangah hriam kan tlai. Constitutional kan duh. Cu ruangah nainganyi party kan thawk. Mah pahnih caah khin zeidah option option timi cu sinsa ရွေးချယ်စရာမို့ Kawl cu ruah awk zeidah nan ngei ha option A B C 3 E F G H I mah khi MIPS ah ka tuahmi cu si. Si mah federal vei kong hin te tampi man tuk i biaruahnak pawl zong kan chim tawn i a hmaanmi le a dikmi federal timi hi a um lo. A hmaanmi le dikmi democracy timi zong um lo i kanmah nih a hram tein awthau ti kha. Si lo si lo no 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 mah zo Kawl holh le Lai holh na leh tikah na palhmi si. Sihmantaw federal senate a um lo ka te. Sihmantaw democracy senate a um lo ka te. Democracy cu democracy si ko. Federal cu federal si ko. Cinian timi khi zakhat ah zakhat a dikmi federal timi cu vawleicung ah ka thei bal lo. Zakhat ah zakhat a dikmi democracy zong ka thei bal lo. Thei thiam maw? Mah kha ka chim duhmi si. Si. Mati si atu nangmah zong na khan atu na timi zei kan ti le ruah khawh dingmi option pawl kha nangmah lila zong na khan atu a tawlrelmi na si. Kanmah Tayanta pawl kan duhmi federal he khen khawhnak ding he a lam cu a um ko lai i zei bantuk in dah hmailei hin mipi nih hin hi kan khen khawhnak ding ca hin kan kar hlan lai i zei bantuk option lei khi dah atu hin hmai kan hmai kan sak hnga? Ah, tlangcungmi pawl zong hi chim an har ngai cu ah. Chim an har ngai le keimah i ka ruahmi cu federal principle panga timi um. Pakhatnak ah state le union mu karlak ah division of power khi schedule 1 2 3 5 mah khi ṭha tein kan i fiang hau. Okay. A pahnihnak ah a simi cu atu amyota hluttaw mu amyota hluttaw National House an ti le mah khi minung 12 pine pakhat nih kan ngei cu state or division nih kan ngei. Mah pawl nih khin for example Laitlang i amyota hluttaw a simi 12 nih khin Chin pine kusa kan-piu timi khi an i ruat lo. Me a pektu pawl khi kusa kan-piu timi an ruat. A ngaingai ti ahcun amyota hluttaw timi cu pine kusa piumi an si cu. Si lo ma? Uma America ah pine ngan zong ah hme zong ah pahnih lawng an si cu. Senator timi cu. Democracy zong ah Republican si zong ah Independent si zong ah kha khan main state i minung thong sung ah ummi zong nih khan minung pahnih an ngei le mah senator pahnih nih an ruahmi cu we represent main state mah tiang kha kan ngei kho rih lo mah kha ngei hau. A pathumnak ah ka chim lengmang mi cu Pithongsu Hluttaw kan herh lo. Mah hi cu khi tyrannical hluttaw a si ka ti. Tyrannical timi cu lu ci mu mizabu nih dupo i tuah khomi hluttaw si. Pithongsu Hluttaw u accept fiscal policy. Mah lu cun upper house le lower house kha equal opportunity and right privilege and power pek hna u. Si lo maw? A palinak ah ka timi cu constitutional tribunal kan herh, kan ngei. Asinain acozah nih atu ah nangmah ka keimah ka president ka si le constitutional tribunal ukkatha kan pek, chairman kan pek. Keimah ka tham an di tikah nangmah zong na tlu ve lai. Cu tikah ka tham chungah cun zeitik hmanh ah keimah ka policy ka against na ka tuah ngam lo. America zo keimah i ka pinu simi Ginsburg 80 hlei 90 si cang khi ka thi hlan tiang ka tuan lai te. Si lo ma? Ahohmanh nih tuan ti hlah ti kho si lo. Kha bantuk i independence mi constitutional tribunal kha kan ngei hau. In the meantime, mah bantuk constitutional tribunal kha zeidah herh ti si ahcun State pasarih le division pasarih i fonhmi Kawlram a si tikah mah pawl hi represent a tuah khomi kha an hau si lo maw? A panganak ah zeidah ka chimmi? Independent Election Commission. Atu cu Election Commission le government term kha aa khat tikah acozah an caan kha aa khat tikah ah acozah chim ka ngai lo cu a ka phuak lai le ka tlo ko lai. Zei ruang cu inn nganpi an ngei, motor pathum an pek, kalan 90 thlakhat an ngah, housemate pathum an ngei si lo maw? Mah bantuk opportunity nih khan a hrawh hna cu. Mah kha kan hrawh hau. A donghnak ah intercorrelative kan duh zong ah duh lo zong ah Kawl Myanmar kan um tikah Myanmar currency kyat cu kan hmang hau. Myanmar passport kan hmang hau. Myanmar national identity kan hmang hau. Asinain mah tang ah khan zeidah um cu cu Myanmar passport tang ah khan Lumio, Chin a hau lo. Si lo maw? Bata, Khriya, Islam, Buddha, no, a hau lo. Myanmar kan si ahcun za dih. Citizen lawng kha kan si hau. Mah pawl kha tu kum li kum nga chung promote ka tuah lengmang mi cu si. Si atu a ra laimi kan ram thimnak zong ah upa pawl zong nih khin mah khi an ruah thiam lai tiah ka ruah. Cun khatalei ah hriamtlai kan pu le pawl zong nih khin federal principle timi khi an i fiang taktak hau. Khi zei kan ti lai, ralkap cu kanmah tein kan i ngei lai timi hna khi cu 20 sorry 1919 i policy si. Zo naite ah America buainak minak pa ruangah buainak chuah tikah President Donald Trump le ralbawi pawl an buai dih cu ah si lo ma? President nih duh paoh tuah kho lo. Ralbawi pawl zong nih an duh paoh an tuah kho lo. Mah kha atu MIPS i ka ṭuan bikmi cu si. Se ma khan te atu a chat panga na chimmi ah khan atu amyota hluttaw pahlei hi kan ummi he Chin miphun ca hin atu na chim ni na me pemi minung kha zei kan te le an ruah chih deuh hna kanmah Chin kanmah Chin mipi Chin pi ne Chin state state huapi ruah lawng khan anmah data cio te anmah an umnak cio me pemi kha an ruah deuh hna tikah khan hmun khat ah kan ko lo ti khan nang zong na chim i hi tikah hin hi bantuk i pahlei hnih pahlei hnih tiang tiang an ummi khi hi tluk i lung aa dang cangmi dirhmun ah khin pahlei hnih kan ummi hi a har chinchin lo ma tlawm deuh selaw tah kan i fun kho deuh hnga ma? I va tlawm deuh sual selaw bantuk in dah ṭhatlonak khi a cunglei va kai te khi mu a chuak lai. Zeidah a benefit zei kan ti le khi ṭhatlonak chuahpimi mu va tlawm deuh hna sel timi zawn te khan. America nih ka law firm partner pa nih a rak ka cawnpiak pengmi thil pakhat um. One step at a time. Okay. 12, pakua, pariat, 18 mah kha a poimawh lo. A poimawh bikmi cu mah 12 nih khin an zapi khi NLD zong si lai, Chin Party zong si lai, USDP zong si lai, khi Independent zong si lai. Oh, kanmah 12 hi cu Chin Pyine dakaw kusa kan piu timi khi an thei ah. Mah an thei can cu amyota hluttaw i value khi a man khi kan thei te lai. Mipi nih kan ei te lai. Cu lo e, nang cu NLD si, nang cu USDP na si, nang cu Chin Party na si. An ti chung paoh cu kan tuar peng lai. Mah hnu ah khan zeidah a ra lai ti si ahcun seven state ah MP kan ngeimi cu seven state cu tlangcungmi state si cu 89 an si cu. Kawl nih khan seven division ngei le 89 an ngei cu. Ah, mah hi cu dik ti lo. Nan tam tuk. Nanmah zong i show si lo ma? Show seven division kha hrawh a hau lo. Asinain seven division ah khan division pakhat ah nanmah hi division pakhat ah paruk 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 um law 42 nan si si ahcun tlangcungmi le Kawl karlak ah khan i khannak a um khawh. Mah kha second step. A pathumnak ah Constitutional Tribunal siseh, Electoral Commission, oh, sorry, Election Commission siseh, union level i a simi commission popo kan tuah tikah hin tlangcungmi le Kawlmi hi kan i khat a hau timi mah kha step 3. Step 4 ahcun kha zeiti kan tuah lai? Chim ve hna seh ca. Si lo maw? Mah bantuk dirhmun kha one step at a time. Pakhat tein pakhat te kha kan move khawh hau. Atu cu zeiti kan tuah? Federal kan duh kan ti le a nu federal maw, a pa federal maw, a far federal maw, a nau federal maw kan i fiang lo cu. Cu ko lungrawk tuk seh. Asinain ka lungrawk lo. Se kan i lawm tuk. E se makha cu te hmailei ah process a kal ṭhan tikah khan thil tampi kha kan thlen khawh te ruahchannak a um e. E atu kha pine hluttaw na tik lo kha makha hi cu zei kan ti le mi tam u nih uknak a chuah khawh caah hi zawn te cu hlo ah a ṭha ko le ti nang ruahmi si. Lying rock. On lai e a tang e. Um, mipi vun kan thei thiam law kan line a vun tlau e. Uh, hello, eh, sia ko thei maw? Do ti mi lawng kha ka theih. Oh, eh, si maka kha a chet na vun chim mi na kan hlo a tha le ti kha na chim ten. E Ha? Hlo ah nangmah nih na timi option ah khan hihi cu a um lo ah ṭha lai ti kha na ruah mi mak a si. Hihi tahchun ah atu nangmah na hmuh khawh tawk ah cauk zong chuah cang mi tampi zong he aa chawnbia mi na si tikah hihi hlo ding ah hin mi zei lei nih dah Zei maw hlo zei hlo ding ah maw Silo pine hluttaw timi na chim hnu ah kan na chimmi ka thei ti lo. Aw eh, Pino Hluttaw kha a um lo a ṭha lai. A ruang cu hi cu mi tam u nih Ka chim lo, ka chim lo. Siseh, uh, Matis cun tunai khan na chimmi ka theih palh i si lai. Uh, keimah nih. La Matis cun atu na timi Pest kong le vei kong ah khan uh, Kawlram pest kha hmang in kanmah kan pest pawl zong khan Chin kayin Chin kayin Kachin te pawl hna kha telh hau loin mati khan hmunkhat ah khan te pest pakhat hmang ṭi ding kha si selaw me he hi hnu kum tampi a kal hnu ah khin kanmah Chinmi Tayanta pawl kan identity he a hlo khotu thil a cang hnga maw? Khati khan va kal selaw. Mm, si ka zum lo. Zeiruang ah ti? Nangmah zong passport na ngei, keimah zong ka ngei. Birthplace Burma mu kanmah American cu. Tiko Ngun Cung Lian ka min. Mm. Mm, date of birth tiko. Mm, mm. Cun ka address bla bla a hermi number vialte um. Birthplace Burma. Mm. Mah ruangah khan ka identity a tlau hlei lo. Ngun Cung Lian, Ngun Cung Lian ka si ko. Uh, uh, Chin miphun ka si ko, Laimi ka si ko, Mara ka si ko, si ko ti ko. Si si. Ka identity maintain tuahnak cu ka language le ka culture kha ka zul le zul lo ti ka si. Mm, kei cu ka ngaihchiat ngai. Ka fale Mara holh an thiam lo le uh, ka identity Mara identity bak ka thlau cang. Sinain a poi lo. Mm. Mm. Yeah. Ve An dam pu ahcun ṭha. Keimah identity thlau kha mi tampi nih hin cun uh, identity kan value ngai ti khan te hi hi thlau lo nak ding hin ta uh, federal uh, zei kan ti le kan mah caah uh, aa kaihmi mu a tin mi federal hi kan kan derh kho ṭhiamṭhiam ko hnga lo ma a lam dang um lo ma. Zeiruang kan tuah kho lai lo ve. Okay. Policy a um hmanh ah family nih kan zulh lo si ahcun a tlau ko cu. Kawlram ah na fale kha khi Lai holh na cawnpiak lai lo, Kawl holh na cawnpiak hrim lai timi um lo cu. Sianginn ah cu an cawng cu ah inn ah federalism i foundation cu family si cu. Kan nu le keimah karlak ah ama Lai holh holh kei Lai holh tlawmpal ka thiam, Kawl holh ka thiam, a thiam ve, Mirang holh thiam, Mirang holh ka thiam ve. Cutikah Mirang holh kan holh, Kawl holh kan i chawnh, Lai holh kan i chawnh. Asinain kan nu nih Mara holh thiam lo tikah ka fale cu Lai holh khi thei bantuk, thei lo bantuk, Kawl holh thiam bantuk, thiam lo bantuk, Mirang holh lawng an holh cang cu Mirang sianginn kai. Aho dah sual ka phawt lai? Keimah ka si. Si, hun fiang ngai ko na chim. Denmark zong ah nan si te cu ka thei ko cu. Si lo maw? Si ko. Si siseh law mah kong cun na vun chim i a fiang tuk. Tunai kaan halmi kha ka bia ka palh sualmi kha Pi Thawng Su Hluttaw kong khan na chimmi te kha te kha te kha zaangfah tein tawi tein kan nolh piak ṭhan ta law. Pi Thawng Su Hluttaw timi khi a herh lo. Oh, si ma kha kha si ka ma kha te kha Zei ruangah cun ti Kawl ralkap 25% an um cu. Kawl pawl khi 40% an um cu. Tiko a tangmi khi tlangcungmi kan si cu. Cu tikah biafak ngai ka chimmi a tam ngai Kawlram ah hin. Tu tiang thong ka tla lomi van ṭhat ka si. A 19 hluat ka te, pi thong su hluat cu a herh lo ka te. A hmasa ka chim ka te cu keimah he aa pehtlaimi Tamra U Ting Sing si zong ah, U Aung Min si zong ah, U So Ting si zong ah, Bu Chu Ci Min Su si zong ah an rem lo. Asinain duhsa tein ka chim hna. Mah hi a herh lo e ka te. Amyota hluttaw le Pyithu hluttaw kha a khunyi a khat pek ko. Asinain budget kong ahcun Pyithawngsu hluttaw an theih hau. Amyota hluttaw zong nih chim hna seh, Pyithu hluttaw zong nih chim hna seh. Amyota hluttaw timi cu kan pine ah mah hi kan sifak tuk, mah hi kan herh deuh. Pyithu hluttaw le ha keimah myone ahcun mah hi a herh deuh chim hna seh. Mah kha cu tuah ko. A tangmi kha cu anmah le a herning paoh kha aa khat te power pek hna u timi khi federal principle si tiah ka ra chim hna. Mah cu an pommi si. Cu pinah pakhat ummi cu for the record khi record ah ka chim duhmi cu 2013 June thla ni hra ni ah U Thein Sein kan i tong. A voi khat ah kan i tong. Kan i tong le minute pahra caan ngei ka te. Federalism timi hi zeidah a si ka ti. Tamra ji ka ti. Federalism timi minute pahra in kan cawnpiak kho lo. Kum sarih ka cawng le America ram ah atu tiang zong hi ka fiang huaha rih lo ka ti. A si ahcun minute pakul kan pek ṭhan lai te. Kha kan ka chimh. Federal timi cu zeilo khi a lo e ka ti. Namah constitution an tial lio ahhin ka ruahmi cu America in ka ruahmi cu saipupi khi sai khi simpyongji le simpyongji ke ra chuak lai le kan fial lai le a ṭha tuk lai tiah ka ruah le a donghnak ah nakisa di hnu ah zeidah a chuak cu cu simpausa le saipu a chuak ka te te khi a ra chuak le a vak thluahmah a tli thluahmah chim zong ngai lo ka te. Asinain mah saipu te kha cawhnu kan pek lai, rawl kan pek lai le kan cawnpiak lai le a hnu ahcun saipupi aa chuah te ko lai ka ti. Asi ahcun 2000 constitution te zeitin nan ruah ka ti. Federal principle, basic principle panga um ko. Asinain a tling lo ka ti. Mah hi kan rem a hau ka ti. A si ahcun ka pawm bak. Minute 15 caan kan pek ṭhan rih ti. Kha kan ka chim ka chim le minute 15 hman si lo. Mah hnu ah khan zeidah chim ti si ahcun a cabinet minister vialte an tling dih cu a zung ah kan ṭhu cu. Ah, ka dua le federal timi hi atu Andrew nih a ka chim le ခွဲထွက်ခွင့်မဟုတ် ခွဲထွက်ခွင့်ဒီ federal မဟုတ် timi hi ka pawm. National speech pek lai tiah. June thla ni 30 ma chim. Newspaper va zoh ṭhan lo. Federal sani di ခွဲထွက်ခြင်းမဟုတ် ခွဲထွက်ခြင်းဒီ federal မဟုတ် kanmah kan ngakchia tein site-katu rakai ka tein a kan cawnpiakmi cu federal timi cu ခွဲထွက်ခွင့် timi lawng khi kan ra thei e te. Ka pu si lo. Federal le ခွဲထွက်ခွင့် ကတခြားစီစီကတဲ့မဟဲကျအတူအဟင် NCA para section 1 para 1A อ่ะ federalism ခေကံပုံလိုက်တိမိခေရချွนักเส Cucaah atu tiang kaa lawmmi cu CNF ka kaltakmi zong kaa ngaichih lo. Khatalei ah Kawl ralbawi pawl he ṭha tein kan i chawn kho. Federalism timi hi ခွဲထွက်ခွင့် si lo, ခွဲထွက်ခွင့် hi federal si lo timi khi an lunglut in ka chim kho hna. Mah cu ka chan chungah history si. Si kan i lawm tuk ve lungsau ten na vung kan chim te. E siselaw atu na cawlcang na he na chim tikah khin zei kan ti le party dang he khin pehtlaih nei ma ta NLD te hna ta ma tu atu bantuk in te ruahnak va pek le cawlcanghnak pawl te na nei ma atu ama media zong ah khan te USDP he pehtlai deuh in khin tam deuh zong kan in hmuh e kha cu na ṭuan na rianṭuannak kan in theih lo zong si kho men i te nangmah nih zeitin na rianṭuannak ah hin rampi aiawh in a dirmi nan si tikah zei bantuk in khin dah a kenkip he pehtlaihnak hna nan neih ning te kha? USDP minung zong ka si lo, NLD zong ka si lo, U Shwe Ma nih minung zong ka si lo, Daw Te Te Khaing minung zong ka si lo, aho minung hmang ka si lo. Asinain mah pawl vialte hi kan i pehtlai dih. USDP ka uarnak cu U Thein Sein he ra um hlah sehlaw Kawlram ah ka tlung kho lo. Nanmah zong nan ra tlung kho lai lo. Si lo maw? Federal zong an pom lai lo. Si atu NCA cu dusa tein a kai tlawm ah. Cu ruangah USDP khi kan pu le pawl a lung hak tukmi pawl khi ka dawt hna. An ṭha. Cu tikah an puai ka kal tikah ke lai koka hruk lai le hman kan thlak lai le an ṭin lai. Mah kha cu zei kan ti lai publication an tuahmi si politicizing an tuahmi si. NLD na bawm lo bawm te aho man an thei lo. NLD CEC pawl le CC pawl le NLD CE NLD policy maker pawl nih peace process he pehtlai i ka ṭial piakmi ca hi a tam tuk. Asinain hman kan i thlak lo, kan ca leng ah kan chuak lo, zei ruangah ka thei ve lo. An duh lo. An duh lo nain mah hi Martin si e tiah NLD hi ka bawmh ko. U Shwe Man zong nih party party a dir lai ah khin amah i second man pa khi Bu Cho ho dah si cu min ka philh. Mah khi a rak ka tong ter. A rak ka tong ter i kan i tong le kha hitin hitin si ka chim ko. Do te te khain zong nih a ka au ko. Ko Ci zong nih a ka au ko. A dang party, Taingta party zong nih a kan au ko. Asinain thil pakhat ummi cu Laimi nih kan hmuh ning ahcun Facebook i USDP puai ah ka kalmi lawng khi an hmuh cu. Keimah ka duhmi cu USDP si lo, NLD si lo, ahohmanh si lo. Kan zapi caah zeidah a ṭhat bik hnga, hnga dingmi policy khi kan kan hna tlak kho lai le zeitin ah implement kan tuah kho lai timi lawng te khi keimah ka duhmi cu si. Cucaah NLD zong nan duhmi va chim hna u. Atu upa pawl an min bak i saw ka ngam. Ha di lo la, di lo la, di lo la. Tintan zong ka pek hna, ca zong ka ṭial pek hna. Asinain a leng ah a chuak lo. A leng ah a chuakmi lawngte khi Laimi nih an zum cu. Facebook a chuakmi lawngte khi an zum cu. Si lo ma? Asinain a chungah kan ṭuanmi khi mi tampi nih an thei lo. Dr. Te Khai zong ka chim ko. Kha matin matin na tuah ṭha. Kuku Ci zong ka chim ko. Tayinda Party, UFA zong ka chim ko hna. NDA zong ka chim ko hna. Cun atu ah Chin Party zong ka kom ko hna. Aho lei hmanh khi ka ṭang lo. Ka ṭang lo. Ka duhmi cu kan ram ṭha seh timi lawng khi ka duh. Si, ka lawm tuk. Na rianṭuannak zong kha te mipi nih kan theih lo, mipi leng zong kha bantuk na chim ca khan vai ah Request hei tuah duhmi cu hmailei ahcun na rianṭuanmi, na cawlcanghmi, na hawi le naa pehtlaihmi zong kha te NLD zong si ah zeizei party dang zong si ah hmanthlak te zong kha rak kan tar piak ve la. Anmah nih an duh. Lo. Thil pahnih um. Okay, Chatham House rule timi um le te. A chungah meeting kan tuahmi khi a leng ah hmanthlak lo ding, chuah lo ding timi rule he kan tuahmi um. Pi Khaing Phyo he kan tuah tikah mah bantuk rule an ngei lo. Anmah cu an duh paoh an tar ko. An tar ahcun anmah nawl si. Chatham House rule he Chatham House rule timi cu mah chung kan chimmi vialte hi tete si. Asinain a leng kan chuah tikah amah nih chim, amah nih a tuah, amah nih hitin a chim timi khi kan chim lai lo timi Chatham House rule timi cu British i an hmangmi rule khi an hmang. Cu tikah mi tampi nih khi an thei kho lo. Nanmah zong nih nan thei lo. Keimah zong nih ka tar duh lo. Hmanthlak zong ka duh lo. Anmah zong nih an duh lo. Asinain a chung taktak ah NLD zong ruahnak tam tuk ka pek hna. Union Peace Accord Pabuan le Pathu a chuak khawhnak hnga ding ah khin a ngaingai te ah a chung i USDP zong ka chim hna, NLD zong ka chim hna, ralkap zong ka chim hna, a chimmi a tam bik i chimmi hi a chung minung keimah ka si. A lenglei mi nih an chim lo. Tlangcung mi nih matin an ruah i nanmah nih hitin nan ruah tikah a phi chuak lai lo. Cu ruangah mah hi cu khi nan thum lio hau. Mah hi cu nan hal lio hau. Anmah tlangcung mi zong hi an hak kau tuk. A si kho lomi an hal tikah mah hi cu a si kho lo a hnu ah kan i ceih te lai. Asinain nan halmi chungah mah hi cu kanmah lei zong nih okay, tuah kan duh. Mah kha khi ka dirhmun ce. Cu ruangah MPC Daw Aung San Suu Kyi nih a kan hrawhpiak hnu zong ah atu tiang ah acozah i advisor ka si. Acozah advisor timi cu executive branch mu ma advisor ka si. Hluttaw le ka hoi le tampi an um. Acozah le ka hoi le tampi an um. Ralkap le ka hoi le tampi an um. Mah pawl zong kha an zapi tein mah hi cu okay, nan ruah ceu hau tiah MIP si in cauk kan chuah le ke Thetwin Sensa si mia mah khi kan tuah lengmang mi si. Zeitik hmanh mah hi cu adik adik lo ka chim bal lo. Si, kan i lawm tuk na rianṭuannak te tampi kan theih lomi na cawlcanghnak pawl kha atu ah bantuk na langhter cang kan i lawm tuk. Kan caan zong hi a sau ngai cang nangmah zong vei ah caan sau ngai na kan pek cang i atu vei lei ah atu election hi thla zei maw thla li nga hrawng kan i du cang i hi kong ah hin na hmuh ning tete te kha theih kan duh ngai i tu ahcun NLD zei uknak kan um i LND nih NLD nih hin hihi election hi tei ṭhan hna sehlaw pehzulh hna sehlaw zeitindah kan rampi hi a si hnga? Hi bantuk atu kan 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 zei kan ti lai kan derh cuahmah mi federal rampi hi a kal dan a reng deuh lama a nuar deuh lama hei ti bantuk pawl na hmuh ning dan tete kha mu thei na kan chim khawh cun kan i lawm ko lai. A ṭha tuk bia halmi kha. NLD le USDP mu thonghnih kum hra i 15 tiang USDP 16 i atu kum 20 tiang NLD. Ahodah a ṭha ṭha lo timi cu an performance kha mipi nih nan thleidan thiam a hau. Mah kha seh NLD a ṭha kan ti lo, a chia zong ka ti lo, USDP a ṭha zong ka ti lo, a chia zong ka ti lo. Mah kum nga kum nga veve an ṭuan chungah zeidah an tuah? Remdaihnak kong ah zeidah an tuah? Thanchonak kong ah zeidah an tuah? Taingta khunji kong ah zeidah an tuah? Federal kong ah zeidah an tuah? Mah kha cu thluak ngeimi minung nih cun nanmah te khin khi nan thleidan a hau. Tahchunhnak ah USDP acozah lio ah atu atu lio i Tainta Khunyi ya Wanci Thana timi Pyithawngsu Wanci khi a um lo. Cu tikah tlangcungmi party pawl Brotherhood party 21 meeting paruk Naypyidaw kan tuah. Kan tuah le a A donghnak ah mah meeting i kan resolution vialte kha acozah sin kan pek. U Thein Sein sin ah kan pek. Kawlram cu miphun tampi kan um caah taingta hi a vunci ṭhan ah timi a herh ko kan ti. A tuah. Hluttaw an va tin. U Shwe Man le kha atu i Daw Za Thlem te pawl ti bantuk U Shwe Man nih a dawt ngaimi pawl nih khan e chet an va nawr ve. Cu tikah Hluttaw ah me an sung phiat. Atu ah taingta i vunci ṭhan ah a chuah. Asinain zeidah kan van chiah? NLD acozah kai ciammam le keimah ka ruah ning ahcun taingta i a vunci ṭhan ah khi rian tampi a ṭuan khawh hnga dingmi vunci caah kan da i timmi si. Asinain atu ah taingta i vunci ṭhan ah pa khi mah meeting kan tuahmi vialte voikhat hmanh a table mi si lo. Cu tikah zeidah si? Pakpalawng ah kan cang. Mah cu okay, ka lifelong experience si. Mah bantuk ke NLD maw ṭha deuh, USDP maw ṭha deuh timi cu nanmah te thleidan ko. A pahnihnak ah NLD nih 2015 ah election an rat tikah lu ma ci ne party ci an ti hna cu party cu a nungmi si lo cu mi nih an form mi si cu kha atu kum 20 le 2020 kan phan zeidah kan sak Nanmah cu Denmark ah nan um le zeihmanh harnak nan tong lo cu. Kei zung ka kal, traffic ka tong, zanlei ah rua tlawmpal su ti a ngan, si lo maw? Ka motor rawk kan remh. Zei an tuah? Cu ruangah 2010 le 15, 15, 16 le 20 an performance kha zoh hna u. Aho USDP zong ka ṭang lo. Atu tiang USDP ca zong ah campaign ka tuah lo. NLD ca zong ka tuah lo. Minung i an performance, minung pakhat cio. Party performance zeidah si. Mah kha ramdang ummi pawl nih khan nan theithiam hau. Nanmah cu ramdang ah khi comfort zone ah nan um le nan u paoh khi nan au nan khuang le mah nu kha nan pek lo ahcun phaisa kan i kuat lai lo nan ti le kan ram nan hrawh ko cu ngaingai ti ahcun. Ka pu phaisa me nan pek lo le phaisa kan i kuat ti lai lo nan ti le nan pu cu kan pek le nan pu kha zeihmanh thiammi zong si lo. Zei si sabeng sabeng a pian pa tu ko sehmu wan chi si cho si lo ma zeitin ah kan ram cu ṭhangcho ko lai tangli zong au lo sabeng rem mai mai mi nih thlasi wan chi tuan le kan tliu ko cu te a ho party timi cu ka chim duh lo mah ka cu ramdang umi pawl zong tlawmpal te cu fim fim tuah khua ruat tuah. Si, kan i lawm. Na ruahnak le na tonmi te na kan chim i kan i lawm. E, mah ve bantuk cun atu cu an pahnih kom khan na kan leh cang ca khan kan i lawm. E, Chinram ah hin tah te kanmah Chinram kanmah Ṭainta mi ca te hin ruah ah hin zei khi dah kan hma kan lak deuh ding si hnga? Zei bantuk party khi dah zei bantuk ṭan kan lak deuh ding si hnga? Anmah party theng chim hau lo sinain atu na chim bantuk khan zei kanmah ṭai kan herhmi thil ah hi pawl hi pawl cu kan ruah ding si ko na timi tete um sin. Ka naupa. Okay. Chinram ah Kawlram cu philh ta usih. Chinram kong ruah ta usih. NLD an um, USDP an um, CNLD an um, ENDP an um. Tiko, adang Khumi party ba nya kui ko an um la, party pare kha. Zeitindah mah pawl khi an sining khi na tahchun lai? NLD manifesto atu tiang na hmu lo. Ka hmu ve lo. Nihin zong ka kawl, ka hal hna. USDP manifesto atu tiang Chinpi nih USDP nih zeidah kan i tuah lai timi zong an chuak kho lo. Si lo maw? Chin party atu tiang ah a zeidah an tuah ka thei lo. Okay, zeidah tuah ni tim kum nga 2020 election ne 25 ka lak ah mu zeidah kan tuah lai? လူမှုရေး၊ စီးပွားရေး၊ နိုင်ငံရေး၊ စီးပွားရေး ပြုပြင်ပြောင်းလဲရေး bla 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 chim awk a tam tuk. Zeitin ah ka tah hna lai? Keimah nih ka tahmi hna cu minung an si lo, party zong an si lo. An policy si. Mah policy kha mipi sinah a kan chim khawh i mah policy zeitin ah ke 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 tlamtling ding ah ka tuah lai timi a thiammi minung paoh kha kan bawmh a hau. Party zoh hlah zeilo zoh hlah. Policy a pakhat ah kan zoh hau. Policy a tlau ahcun ram a tlau. Miphun tlau. A zei paoh tlau. Cucaah Chin ram i umi political party pawl tampi an um ko. Upa tampi zong an um ko. A ho ho timi khi ka chim duh lo. Zeidah nan political manifesto si? Zeidah tim nan i nan duh? Hi hnu ah tu me kan i pek lai. Kum 20 le kum 20 le kum 5 karlak ah zeidah tuan ni tim? A her bing cu Laimi nih kan me cu thil pathum lawng si. Kawl ho le sa wuan ni i ei khim te kan um. Lungte thuam kan duh. Nuam te nung kan duh. Mah caah zei bantuk policy dah nan ngei? Mah policy kha zeitin dah implement nan tuah lai? A tlam nan tlingter lai. Mah kha si lo i mah ruangah Kawl ca i khi ka Facebook ka ṭial lengmang khi um cu. A te cia me te pia sei muan sa bu. Unau the ka me te pia. Thluak i tuah cang lo. Ramdang i a phanmi pawl zong nih hi nan thluak i tuah. Ramdang in khi Laitlang khi remote control i khi rak kan hmeh lengmang hlah. Zia cu nanmah cu nan hmeh le nan sining te nan si ko. Asinain a tuarmi cu Laimi kan si. Laitlang ummi kan si. Cu ruangah party ka ṭang lo, a zei ka ṭang lo. Number one policy ka ṭang. Number hnih mah policy kha a tuah khomi minung kha ka ṭang hna. Tha ka pek hna. A pathumnak ah vision kan ngei hau. A pathumnak vision tu cu Laitlang si ti lo. Kawlrampi he a pehtlaimi vision si cang. Atu na ka halmi federal kong zeitin kan tuah lai, Thelhluttaw, Auhluttaw zeitin kan tuah lai, Constitutional Tribunal zeitin kan tuah lai, Election Commission zeitin kan tuah lai, interrelation zeitin kan tuah lai timi pawl kha mah kha cu a pathumnak si cang. Cu ruangah number one, number two kan i fiang hau. Atu nu chim ah South ni i pathum na chim. E Laitlang Mah kha si ko cu. Tu zei kan biaknak kong zong khi Chinmi nih cun kan kan upat ngaimi kan zei kan ti lai kan value ngaimi thil pakhat si tikah hi kong hi ta telh chih ve le lo ma nangmah in na timi ai a biapi cemmi hin Biaknak maw? Zeitin dah na hmuh ning? Biaknak hi a ngaingai ti ahcun khi thleidannak hi a tampi um lem lo. A tampi um lo. Asinain kanmah le biaknak hruaitu upa hna nih khin Buddha bata siseh, Islam siseh, Constitution nih a min bak i a ṭialmi Khrihfa, Buddha bata, Islam le Muslim le Nakukweri bata mah pawl khi equal right kan ngeih khawh nakhnga ding ah zeidah kan tuah lai timi khi kan chim thiam lo. A sui lawng khi kan thiam. Soisel cu kan thiam tuk. Asinain soisel lo i ha mah hi cu si lo ko hitin kan tuah ding ko si cu timi mah bantuk minung kha kan thim thiam hau. Kan thim khawh hna si ahcun zeiruangah kan ngah lai lo. Zeidah ka chim na? Tata i wanci pawl he kan i tong hna le upa pawl he. Zeiruangah nanmah cu RG, RLG religious nan ban ti le khi yellow plate he khi motor ah khin nan ban ngei cu. Mah ka cu motor PK pawl zong nih an ti tuk. Tia nanmah Buddhist pawl zong nih nan nga ka ti le nanmah Khrihfa zong kan i pek hna. Laitlang ka kal le Khrihfa upa pawl ka hal hna. Nan nga maw ka ti. A cheu kan nga an ti. Zeiruangah a tangmi nan nga lo ka ti. Ah, mah ka cu restriction cu e khai an ti. Okay. A si ahcun ahodah tuah lai? Mah kha Laitlang i MP pawl le Amyota Hluttaw le Pitu Hluttaw le Taingte Chin Pyine Hluttaw i amah pawl i an rian si. Soisel le khi ai puang e zai le khong long te thil si lo. A hermi cu mah bantuk kha khi khi a sining tein kha khatalei minung pawl kha kan chim fel khawh hau. Cun nanmah tatna pai ne ne mi ah Buddha bata seti nan duh poah nan tuah. Khrihfa pawl biakinn kan sak poah ah restriction nan kan tuah. Ka chim lo ma ka chim e. A cu tin si lo e. Nan sok lo cu te kan. Kan sok zong ah na kan pek lo. A si ahcun tete kan piak. Ka hal hna le homan kan chim lo. Laitlang cu kan ram a si, kan pipu ram si kan ti le kan duhnak poah ah biakinn sak kan i tim. A si lo. Union kan si tikah upadi um, upadi chungah kan tuah khawh. Mah kan tuah khawhmi cu pipu ram si i kan pipu ram ah mah biakinn sak kan duh. Khrihfa kan si. Lo le, tatana paine nei mi timi cu hal khawh lo si lo, hal khawh si. A kan hal le a kan pek lo si ahcun a herh ning paoh taza cuai ding si. Na chim duhnak cu biaknak kong cun thleidannak a um lo natein a lamtu hi zei kan ti lai kan fian lo caah si ti tu kha na vun langhter duhnak te i kanmah zong nih khan law kong vei kong hi tam deuh in hi bantuk thil kan tuah zong hin theih kan hau ti kha maw na chim duhnak. A si ko. Thong hi le hleikhat Hakha kan tlung lio ah khan a voikhat ah kan tlung lio ah khan kan i chim cang. Mah lio ah Bocho hung ngai si. Buddha bata si. Hakha khua Laipi ah pura ser an ti. Kha tikah Bocho hung kha a zei si zong ah ka pu mah hi cu nan tuah lo tha lai ka ti. Kha tikah tu Dr. Ba Maung le Ba Maung zong cu Buddha bata si. Zei an tuah. Si ahcun phungki pa kan va chim ta lai in te. Mah hi tatna paine ni mi ah hlan liopi an rak chok le an rak ngah cang mi si ti. Kha kan chim kan chim le atu Hakha khuachung a lai pali ah ralkap tali kiang ah Buddha bata pawl i an tuahmi pura um lomi khi mah le kan chim mi si cu. Tlangcung i CRO pa ah va biak kan zul hna lai ka ti ka va kal ve. Mah CRO pa kha ka hawipa Dr. Joe Hlai a naupa si. Si ka va kal le ka ṭhu ve ko ka ṭhu le an chim le zei paoh si ah mah hi cu pre kha si le rak kan show piak ko ti le an show. Theithiam ma. Mah kha si cu. နိုင်ငံရေးအရတော့ခေါ်မီum ဘာသာရေးအရတော့ခေါ်မီum ဥပဒေအရတော့ခေါ်မီum Kanmah cu khi zei kan ti lai complaint box khi kan si. A tam deuh cu. Si, kan i lawm na na tonmi na hmuh ni na kan chim ca te. E kan caan he kan la ngai cang e nanmah lei zong. Si si. Si vei atu mipi sin ah te tu na rianṭuannak kong siseh kanmah Chin miphun sinah siseh biachim na duhmi le theihter na duhmi um si khan cun atu nangmah caan kan pek i nangmah atu bia chimnak na ngeih dih khan cun vei ah kan program kha kan donghter te lai te nangmah nih caan kan pek vun la ko. A herh bikmi cu teh Chin miphun, Lai miphun kan zapi kan herhmi cu na tuah khawhmi vialte ka tuah kho lo i ka tuah khawhmi vialte na tuah khawh ve lo. Na tuah thiammi kha tuah ko, ka tuah thiammi kha ka tuah ko lai. Asinain i hua hlah usih. I dawn hna usih. Okay, zei kan ti lai. Hriamtlai e tlai lo e, cangvat kai e kai lo e, si lo maw? NLD e, USDP e, mah party e, cu party e, khuathlang le khualu le timi kha ruah hlah usih. Kan zapi tein khi zeitin ah kan ram le miphun ṭhanchonak caah kan ṭuanṭi khawh lai timi lungkaunak khi kan ngeih lawngte ah khin kan ram hi a ṭhangcho lai, kan miphun zong a ṭhangcho lai. Cun hua ṭhanak tampi kan hmu te lai. Cun hmailei ah thil a ra khomi thil tampi um. A pahnihnak ah a si kho lomi thil khi chim i khi zei Mirang holh in timi cu false statement mah bantuk pek a hmangmi khi kan theithiam hau. Mi tampi nih cun Chinland Independent kan lak lai le cu e I think kan zuar lai ti phunpainak kha mah bantuk zong kha kan theithiam hau. Mah theithiam nih cu thluak a hau. Thluak ngei hnga ding cu carel hau, cacong hau, mah kha a pahnihnak si. A pathumnak a herh bikmi cu biaknak. Biaknak ah kan kuai tuk Baptist e UPC e cu e kha e kha timi mah kha hau lo. Vanram ah UPC ticket i kan kai lai lo i Baptist ticket zong kan kai hlei lai lo. Keimah zong Evangelical Church i member ka si ko. Vanram ah mah kha um lo. A zummi vialte an kai lai, a zum lomi vialte hell kan tla lai. Mah bantuk i simple logic in kha kan kal si ahcun kan ṭha lai. A donghnak kan ca duhmi ca mino pawl tampi i zuam u. A hlan lio ah Denmark ka ra lio zong kan chim hna kha, Norway zong ah kan chim hna kha. Kan ram ṭhanchonak caah a herh bikmi cu thluak si. Phaisa si lo. Phaisa cu kawl khawh si. Thluak kan ngei si ahcun mi tampi tei khawh si. Thluak nih thluak a tei poah ah khan phaisa zong a chuak, a zei paoh a herhmi. Sa kan nau le ca i zuam hna u, teima hna u, mi nak i thiam deuh i zuam hna u. Kawl holh thiam zong kha i nautat hlah u. Atu ah Danish nan thiam, Mirang nan thiam, Kawl holh nan thiam, Lai holh nan thiam si lo ma? Pasarih thiam i tim hna u. Cu tikah vawleicung hi nan duhnak paoh hi nan ram si te lai. Nan nan chuahkehnak ram kha nan duh paoh hin nan uk khawh te lai. Kawl nih a kan ti bikmi cu ramdang ah Laimi tam tuk an chuak cang le a thongthong i pingyan tin mu BA, MA, PhD buai ngami an um cang mah cu si. Kawl cu nih tuah kho lo. Pathian nih a kan pek. Mah kha hmang thiam hna usih. Si nan zapi cungah ka lawm. Ka chim palmi um si le rak ka ngaithiam u. Lai holh ka thiam huaha lo le ka duh paoh ka chim le ka bia zong a fakmi zong um lai. Sinain lungthin taktak tein ka chimmi si, ka tongmi cungah ka chimmi si. Ka lawm maw? Si kan i bia na kan cahmi cungah Laiholh na thiam lomi khan kanmah Chin media pei cu kan kan zei poi lo. Kanmah tu hmanh hi Mara holh thiam usih law Mara holh hmanh i chawn usih law ti kha kan duh. E atu bantuk caan na kan pek caah khan kan i lawm tuk. E hmailei zong ah khan te na rianṭuannak le na umkalnak ah naa tinhmi ah Pathian nih in umpi selaw ti kha Chin media pei nih thla kan piak i kan miphun caah Amen. Thla kan in campiak i ka zawn ah mipi a rak kan lengmi nan zate cungah hi ka zawn hin kan i lawm tuk ti kha vun chim kan duh. Biahalnak tete kha tampi nan ṭialmi um ko lai sinain kan caan um lo caah kan ka hin kan biaruahnak cu kan donghter lai i hmailei zongah hi Dr. Ngun Cung Lian zong he biaruah ṭhannak caan hi kan nei te ko lai ti hi zumhnak kan ngei i hmailei caan zong biahalnak te zong kan nei ṭhan te lai i nan zate cungah kan i lawm tuk ti kha Chin media pei nih ka hin kan rak chim.